Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella le cazzo! Vidrapani! Bentornati qui su un nuovo video serie A A7pets, la vezzi quadrato Ah, pensavo a se... Oh, però guarda che un genio questo Vedi? E sono tutti francesi No, perché c'ha Vidali Sono tutti francesi, francesi con co, con co, con co, con co, con co, con co Oh, però guarda come un petit garçon Volevo partire? Partire avec moi? Ben così Poi con ci con ce Con ci con ce Passa tutto Passa a casa can Passa a casa can D'où vai? A casa can A casa can A casa can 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 Abra il can can Tira can Vai il cal Oh! Cacan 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 Ma mamma mia Un'azera Che besta Che besta Che besta E poi faremo i cosi. Cacan Il commenter il neroитico Continua a farlo Cacan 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 come vanno cascata via e o mamma mia come gioca come gioca incredibile volano ci segna perché l'ha lasciato scoperta questo perché l'ha lasciato scoperto e s'andata a coprire lui cacani uno spieghi onnaggia tevez no c'ha avuto culo perché non è che quello la si sapeva almeno faccio a lui oggi chiuso grande nostra e dai da maniera per amato no dai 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 e calmo il mare è stupido no no dove stavo non ci vuoi grazie strada siti a testa me lo sento me lo sento o se la mia no no mi sa oddio fuori il paio fa culo un uomo di amore ma che era un testo niente guarda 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 subito no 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 sbagliato io si è dai che lo fai perfetto dai tira subito MOOOOOOO mamma mia porco due cazzo le robe mamma mia cazzo le robe e cuori sinistra 96 e lucida mamma mia mamma mia quanto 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 no pagalla fuori gioco uff mentre noi tuttavamo la cappella lui a quello più vicino ma perchè è così stronzo affanculo e va affanculo luna la pala immobile la poggio sulle vandoschi lo scatto di immobile l'aeri morcodio morilo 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 mezzepal che cazzo che successe no no sei da qua boom che cazzo è che vuol dio vabbè arbitro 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 corrotto sei un arbitro corrotto è stato io o buko la doccia buko la doccia ecco no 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 c'è che gli uomini rispondi alla non so non non mappa amma di fare la stagione non serviva per me erano parata tranquilla però vabbè mica d'alto primo palo se ti fai segnalati sono frax dai pezzi di testa stiamo scherzando ti metti mi per soccato una casa qua posso posso l'hai fatto ma che giro ho fatto ho sparato alcuno non ci posso dire queste cose che succedono sempre quando non devono succedere ma perchè centrali ci ripensa la parola per gozze e che cazzo oddio ma tu mi d devi morire male che era sta cosa no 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 ma che cazzo stai a fa ma che stai a fa porco cani porco porco cani porco porco cani la presa tirato che pare tante ma dai vabbè però pure i passaggi li sai fa almeno posso capiti ma in passaggio io non capisco questa cosa che i portieri non vanno lateralmente cioè non si riescono a girare col corpo che è una cosa che non capirò mai del suo fifa dai ma ma si ma si ma si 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 anche tu si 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 oh è buono anche tu mi si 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 oh mo non devi fare però mo che mo famo come famo mo che consegnamo sperammo cioè ma con te ma non fate il segno io non tirerei a testa stavolta sai Anche tu è di rozzo Sì, tu, a me è un medio in culo proprio Fai, innanzitutto fai tirare Royce Troppo Oh, come a lui, come a lui Mamma mia, bello Mamma mia E' di voi il migliore che poteva tirare perchè la parata è entrata in chi Così sa cosa si trova Giù, giù, giù FIGERGLI Vabbè che mi trovi Vabbè che mi trovi Vabbè che mi trovi Vabbè che mi trovi Vittoria Vittoria Vittoria, vittoriosa Sconfitta, sconfittosa Che vittoria, rega 8 punti, 8 punti Guardate, guardate Guardate, guardate Guardate dove siamo Ma vaffanculo, dai, ma che so ste cose Che so si bug Ma spero Perché ho 2 punti No, vabbè, sei disconnesto internet, spero Scusa, no, no C'è qualcosa che vuol dire Ma che vuol dire C'è, prima è da 5, poi è da 2 Spero che sia tutto un bug, cioè Dove mostrare 8 Eh, dove mostrare 8 Ma qua ce ne da 2 Ma che cazzo No, vabbè, regà, non c'ho parole Cioè, non ci ha contato le ultime due partite Vabbè, regà Ma quanto pare abbiamo vinto due partite Ma non abbiamo fatto un cazzo Anche per la partita prima Cioè, guardate ieri Vabbè Noi abbiamo vinto comunque La partita c'è stata Ciao Bello Ciao